Long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Rahul Hussain chini Tipra Motha o phaimani bagwi khabai khubai lamsogo. Rahul Hussain tini Tipra Motha o joining khlai phaimani bagwi khabai khubai lamsogo. তোমার কয়টা ভোটার আছে? আমরা বাড়িতে প্রায় 15 জন। 15 জন ভোটার। মানে রাহুল হুসেনni nukhungo family 15 voters. Thank you very much. Tini press meet ma khaio, tamni hwnmale chini Tipra Motha o borok gele gele nugui nai, borok gele gele nugui nai chini Tipra Motha o tongwi manliya. Ang o thanai Pathaliaghat Dewan Bazar o ang kaisa press meet khaiman tongo. Borok nungma baino borok kobor khai thanai BJP rok. Thik BJP kobor khanai 15, 14, 15 tarikh o. Mane bo ai hai kwlwinai ano son sogwi sinai bongna bo. Abo ekdom poriskar. Boni bagwi chini thangsano hamjagwi raja tai badsa rok chini rajbongsi bai badsa bongso rok achuk tongmaliya. Boni bagwi tini BJP yakarwi chini Rahul Mia, chini Rahul Hussain tini Tipra Motha o join khaikha. Bono chwng khabai khukbai chini bubagrani khao, bubagrani kulo hakhe romani chwng bono chwng tini bono yachagwi naharkha. Bwskango chwng sorkar gothon khainai, je bishesh khainai ami bolte chai, Tiprasa ebong Thuruksa ba Muslim bhaira amar brotherhood, we are very deprived in all over the Tripura. Not only in Bishramganj, we are seeing in today and every day we are seeing UP rogo, Uttar Pradesh nugui tongo chwng, Bengaluru, Assam, everywhere, everywhere, all over the India chwng nugui tongo borok ni je deprive borok khaijak tongmani, only the name of dhormo ni mungui nai. Tipra Motha কারো জাতি বিরোধী নয়, কারো ধর্ম বিরোধী নয়। আমরা রাজবংশ, 186 জন রাজার বংশ এবং তারা বাদশার বংশ। আমরা এই 186 জন রাজা কিন্তু রাজত্ব করছেন ত্রিপুরা রাজ্য। We don't forget the history. হ্যাঁ, মুসলিমরা এখানে রাজ আমলে তারাই বড় বড় সিপাহী ছিলেন, কিন্তু আজকে তিপ্রাসা এবং আমাদের ব্রাদারহুড মুসলিম আমরা একসঙ্গে লড়াই করতে যাচ্ছে। এই 2023-এ আমরা কিন্তু তিপ্রা মথা এককভাবে সরকার করছে। তার কারণে আজকে এই রাহুল হোসেনকে, আমার ভাই, ব্রাদারহুড, ওনাকে আমার অসংখ্য ধন্যবাদ। এবং বুবাগরাকে বলুন, বুবাগরা খুলুমকা বলুন। রাজা, আপনাকে আমি নমস্কার করি এবং আমাদের সালাম জানাই। তো কে না চায় বুবাগরাকে? Bubagra is the everything for the Tiprasa and yeah. তার জন্য আমরা ওকে, আমরা এই বুবাগরা পক্ষ এবং তিপ্রা মথা হয়ে আমরা ওকে গ্রহণ করে নিলাম। ফ্ল্যাগ।